Dillai along Karbi Horbong a-complain kepangthir lapen alir alon kipi asai kedeng. Gunotsav A plus grade alam pen thanbang atum aning ke-oi. Khatkhati naka checking along pen truck ihum lapen car ihum kanghupon amotor kelongdun. Kardom, Midday Express abirta kethan abang neli Vilarbon Kropi. Non arju-ik tha birta angton pen. Karbi atum chorkli chuphejo adhorom along isi keprekjek lapen kebirti nangji angthek lake Horbong ta isonlo. Dillai ahavar kacheroktok ariso ejang atum Deben Timung pen kaselam pon Karbi Horbong a-complain kesom adim kepangthir lapen alir alon kipi asai kedeng. Dillai ahithi adung along kaselam pontang Horbong a-complain penang arji keding penta kapangthir asai klem pon ave. Bonta pining anke ladak kedo ariso ejang lapen KSA along klem bangphu bangphi atum ta methang adhorom angthek kachinghon aning dosi bangso asai Phre niphai 26 arni klemsi Phaikuni niphai 2 arni anke kapangthir lapen alir alon kipame asai patanglo. Pinpur me, 2016 aningkan Deben Timung pen kaselam pontang labangso a-complain ko-an aningkan pen lone pangram susi padokok. Laso adim madu ta kapangthirji aphan kamatha abang ave. Dillai State Dispensary along pharmacist Emilson Rongphar pen rong asar Sorgari Gaonbura lapen hadak kedo ariso ejang thek muchot atum pen chingvai raplinsi laso adim kepalang me asai denglo. Rong arat atum pen check, color lapen ason ason kenangsot anta methang angbong chirungsi klemlo. Laso kepalang me asai keklem along pamesen nangji pu kamatha pen inut lang-ok chojor chot abangphu Rajen Teron alangli ahin pensi color anke padordunlo pusi birta long. West Karbi Anglong along kepadoponcheng Gunotsav angthek hum pho school A grade longlo pu-et aphi angthek pavethudet alam pen thanbang atum aning ke-oi pusi Kheroni pen KAT News along pherangke birta nangpale. Assam Sorkar pen kepadocheng Gunotsav angthek kepaklang kechokche alam ingdanglo. Kepadocheng Gunotsav along Assam along hum 798 a-school A plus grade long pusi Assam toklang saikam pen pachetakpon. Lasonsi West Karbi Anglong along hum 500 a-school ke A plus grade kelongdun angthek paklangpon. A plus grade kelong a-school aphan 25,000 tangka ta piponlo. West Karbi Anglong A plus grade kelongdun a-school aphan ta kechengsi ahut ke kachopha alo palelo. Bonta aphi ke thanbang atum aphan Guwahati nangdun nangnelo pusi pachinithulo. Thanbang atum nanghangji pu aning kachethe lapen kachonghong ansi non malom West Karbi Anglong athanbang atum chechak pronglo. আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত এপ্ৰিল মাহতে যিটো গুণোৎসৱ হৈ গ'ল, ৰেজাল্টটো এইটো ডিপাৰ্টমেণ্টে দিছে। আমিতো তাত ল'ৰা ছোৱালী পৰীক্ষা দিছে, আমাৰ স্কুলৰ পৰিৱেশ এক্সটাৰ্নেল আহি চাইছে, দেখিছে, দেখি সিহঁতে যে ৰেজাল্ট দিছে, সেইটো হিচাপে আমি নাজানো কি ৰেজাল্ট দিব এইটো। কিন্তু A plus বুলি আমাৰ স্কুল ৰেজাল্ট দিছে। আৰু তাৰমানে লেটাৰ ইছ্যু কৰিছে। 6 ছেপ্টেম্বৰতে তাত গুৱাহাটীত কিবা প্ৰগ্ৰাম এটা যাব লাগে, তাতে চিফ মিনিষ্টাৰ থাকিব, শিক্ষামন্ত্ৰী থাকিব, তাতে গৈ যাব লাগে, অংশগ্ৰহণ কৰিব লাগে। তো সেইটো মতে আমাক লেটাৰ ইছ্যু কৰিলে, ব্লকৰ পৰা BMCয়ে ফোন কৰিলে যে যাব লাগে। আহিলোঁ ব্লকত, তো লেটাৰ ইছ্যু কৰি দিলে। দিয়াৰ পিছতে আকৌ আমি গৈ টিকেটো কাটিলোঁ যাবৰ কাৰণে। আকৌ পিছদিনা, আগৰ দিনা এই 2টা 3টামান বজাত আকৌ খবৰ পালে, ব্লকৰ খবৰ পালে যে নহয়, এইটো কিবা খেলি মেলি হ'ল ডিষ্ট্ৰিক্টত, আপোনালোকে যাব নালাগে। Kheroni pen Biren Enghi report, KAT News. Khatkhati Police Station angkang Phaikuni kethom arni AH-1 kacheleng atovarpi along pen kanghupon amotor humni pen pen kanghu atum police arideng kachingnang. AH-1 kacheleng atovarpi Khatkhati Police Station angkang naka checking along pen truck ihum lapen car ihum kanghupon amotor police atum kelongdun lapen bangphli kanghu atum aphan police atum kenep kangnangpon pusi nelitum KAT News apherangke pen birta nangpale. Non malomso apor aphan dihin apharman birta amo ingtonpon-ik sinang. Outlet opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, et cetera. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Please step in. Malin Showroom. All kind of Karbi traditional and handloom handicrafts and ornaments are available here, along with gents, ladies and kids garments are also available here. Malin Showroom, MG Road, Main Market, opposite TOP. For more details, contact 9435433011. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihinama aphi puthot birta along vangthulo. Chief Minister Samagra Gramya Unnayan Yojana along kedo isi avarsai tractor kelan amo Phaikuni niphai hini arni Bokulia Ghat along padopon. Lumbajong LA constituency a MLA Sum Ronghang tractor kelan along chetongdun pen soksang angjin kepadoji aphan tractor pen hai kebai chihung nangpo pusi alangli Yojana kangpu amei along chudiki ahamphang angno ningje. Tractor kelan asai along kacherap lok asai kam Executive Engineer saiphu anparta penang an chokamar atum chetongdun rinti. Karbi Anglong aphan hum pharo pho a tractor sai chutiki arat aphan ador kimi pen piji puta sai tiki sai kam pen pachethak ponthu. West Karbi Anglong along monit lapen ingnar angbong kachetengkheng seroi alam ke isi kam amo ason. Non malom Mailu outpost angkang Hawaipur ahavar Guha arong along habit ingnar ketok pak ajok monit toso jolo pusi Kheroni pen nelitum apherangke ladak KAT News along birta nangpale. Lumding a-ingnam pen kevang ingnar ahur Hawaipur malom Guha pu arong bithe bitha ketok pak ajok rong asor kedo kedam kasiksak angbongsi ajon arlo pathe-ang nanglo. Monit lapen ingnar angbong kachetengkheng seroi ajok ingnar ejon ke tovar arai along kethitang longpon. Laso ingnar koson tong kethi lone birta ketok ahut anke chininelang. সপ্তাহ 10 দিন পৰা উপদ্ৰৱ হৈছে। তেনেকা ধৰণ প্ৰতিজনৰ খেতিৰ ইয়াত আমাৰ যিটো আমাৰ সীমাধাৰীসকলৰ কোনোবা 1 বিঘা, কোনোবা আধা বিঘা, কোনোবা 1.5 বিঘা, তেনেকা চবৰে হৈছে মোটামুটি। মানে তে এই PWD road পৰা up to railway land, এইখিনিৰ মাজত চবৰে সেইটো মেইনটো অহা যোৱা ৰাস্তাৰ নিচিনা পৰে, গতিকে চবৰে হৈছে। প্ৰতি নিশা উপদ্ৰৱ চলাইছে নেকি হাতীয়ে? প্ৰতি নিশা মানে পৰহি দিন ৰাতি অহা নাই, যোৱাকালি অহাটো গম পোৱা নাই, এই দিছা চাইডত যোৱা বুলি শুনিছো। আৰু এক দুটা আহে তেনেকা লোকেল হাতী, কিন্তু এই জাক হাতীবোৰ তেনেকা আজি দুটা ৰাতি হালা কম, কিন্তু তাৰ দুটা দিনৰ আগৰ পৰাতো বেছি উপদ্ৰৱ আছে, 70-80টামান থাকে। Mid Day Express abirta abang ke la pasi kangton pon-iklo, lang-ik bom che KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.